Ya, kembali lagi bersama saya Mail dan di kesempatan kali ini kita akan melanjutkan anime reaction dari anime Kimetsu no Yaiba season ketiga, yang dimana pada kesempatan kali ini kita akan melihat episode terakhir, yang dimana juga di episode kemarin kita udah dikasih double plot twist ya, dimana pada awal episode kita dikasih kayak keadaan putus asa gitu, cuman di pertengahan si Tanjiro membuat kesempatan emas dengan melukai si Gyutaro memakai kunai yang beracun, jadi dia tidak bisa gerak dan hampir memenggal si Gyutaro. Dan karena itu juga mereka semua tiba-tiba bangkit gitu. Mereka semua bangkit, dan ketika mereka berhasil menggal kepala kedua iblis itu, tiba-tiba meledak badannya si Gyutaro. Tiba-tiba dia ngeluarin bila darah pedang yang banyak. Jadi kita tidak tahu si Tanjiro, siapa lagi di situ yang di tempat, si Tanjiro sama si Usui Tengen selamat apa enggak, kita tidak tahu, cok. Dan untuk episode kali ini, tanpa berlama-lama di opening, langsung aja kita menuju ke episode reactionnya. Let's go. Oke, ini kemarin habis-habisan cok mereka bertarung, sialan. Oh, yep. Kepenggal. Bisa pas begitu ya mereka berdua. Nah ini nih, tiba-tiba ngeluarin jurus cok, si badannya Gyutaro. Aduh. Si Tanjiro kecapean cok, sumpah. Badannya udah parah banget itu cok. Udah berapa kali ganti teknik pernapasan juga. No. Anjir. Nezuko. Oh. Apakah Nezuko bakal menyelamatkan? Let's go. Untung ada Nezuko, coy. Let's go. Let's go. Mereka selamat harusnya. Mereka selamat. Mau berapa kali pun aku terlahir kembali, musuhnya terlahir kembali, jangan sampai lah. Enggak, harusnya enggak. Nezuko penyelamat, let's go. Terima kasih Nezuko. Buset, untung ada Nezuko loh. Kalau enggak udah kecincang habis kayaknya mereka. Nezuko ga tasukete kureta no ka? Iya. Arigatou. Tangannya cowok 2 piece. Hoka no minna. Gituin anjir, sakit banget itu. Nggak bisa berdiri ya? Kecapean. そもそもなんで俺は動けるんだ。なんで俺は生きて毒を食らったのに。 Oh iya ya, keracunannya ya. Betul juga. Aku baru kepikiran, Cok. Kan dia keracunan ya. Oh. Tanjiro! Okitara karada juu itai yo. Wajar bang. Oh, dia masih nggak sadar loh yang dia lakuin tadi. Padahal keren banget itu, sialan. Yo, ini Inosuke jantungnya, Cok, ditusuk. No. Oh iya, dia kena racun juga harusnya. Alamak. Dia cok racun tuh badannya, ada yang ungu. No. No, racunnya. Cahaya matahari. Aduh, masih lama mataharinya datang. Ih, terlalu lama. No. Ya kenapa Tanjiro selamat, Cok? Nezuko. Oh, apinya Nezuko bisa netralin racun. I see. Oke. Nice one Nezuko. Sangat membantu. Tiba-tiba lapar. Untung lo selamat. Untung lo.
Sini. Yang kena racun Usui Tengen kan kena juga racun. Nezuko. Ya, antar ke Nezuko lah. Buset, itu racun semua cowok yang warna ungu, sialan. Oh, kata-kata terakhir, no. 今までの人生 Ribut cok berdua. Anjir. Harusnya dia aman kan ya, harusnya si Nezuko datang lah, harusnya. Kalau dibuat komedi begini juga harusnya dia benar-benar selamat harusnya. Ah ya, untung. Nah, dibakar. Kremasi. ちょっと待てこれは一体どういうことだ Racunnya hilang. 毒が Iya, 消えた untung. お前ら心配かけたな Yeah, happy ending. Let's go. Tidak ada yang mati seperti season 飛 kemarin. ばしたんだと思います 俺にもよくわからないのですが傷は治らないのでもう動かないでくださいこんなことありえるのかよ混乱するぜいやいやお前も動くなよ死ぬぞ Iya, coba si Tanjiro kan parah ya. 鬼の首を探します確認するまではまだ安心できないネズコ向こうだ鬼の血の匂いがする血だまり Dengan darah. Kepalanya mana? Jangan bilang mereka kabur. よしもう攻撃してこない Oh, darahnya. Oh iya, benar juga dia perlu darah ya. Ini peringkat berapa tadi? 6. 上限の鬼の血を取れた Oh, penting nih sampel darahnya nih. タモヤさんのところへ頼んだぞ Berpatroli sama Nezuko. マキオさんたちがみんなを逃がしてくれたんだなこっちに Ah, こっちに行ってくれ kunci nih. Ke sana. 強くなってきた Oh, mereka masih ngobrol. 見てたんじゃない。なんで助けてくれなかったの。だ俺は柱を相手にしてたんだぞから何よ。なんでとどめを刺しとかなかったのよ。頭かち割っとけばよかったのに。行こうとし Oh, た harusnya mereka mati soalnya 耳に飾りをつけ makin た ini ガキが生きてたから makin kelak 先に始末 makin しようと mengkapur. 思ったんだ Hah? そもそもお前は何も Kenapa tadi? Sorry, aku udah baca. 行こうとはあ耳に飾りをつけたガキが生きてたから Oh, 先に始末しようと思ったんだそもそもお前は何もしてなかったんだからそういう風に操作すればよかったじゃない私を。油断した。うるせえんだよまだいい仮にも上限だって言い争ってるぞだけど少しずつ iya, 肉体が崩れていってるの udah mulai hancur. だからどっちでしょ。なんだと Tapi yang bikin amazing itu bisa-bisa aja loh, kayak posisinya bagus あん banget. たみたいに醜いやつが私の兄弟なわけないわ。あんたなんかとはきっと血もつながってないわよ。だって全然似てないもの。 Aduh. 早く立たず。強いことしかいいところがないのに。 Kebiasaannya sih kalau Tanjiro lawan musuhnya pasti ada aja 価値もないわ。 kenangan sedihnya si iblisnya. Ditampilin lagi kah di sini? Kayaknya, mungkin. ふざけんじゃねえぞお前一人だったらとっくに死んでる Ah, どれだけ俺に助けられた musuhnya diputar sedih, Cok. お前さえいなければ俺の人生はもっと違ってた Aduh, お前さえいなければ aduh. なんで俺がお前の死ぬぐいばっかりしなきゃならねえんだお前なんか生まれてこなきゃよかった嘘だよ本当はそんなこと思ってないよ全部嘘だよ Hmm. 仲良くしようこの世でたった二人の兄弟なんだから Oh, keadaannya mereka berdua hampir sama ya. したことは誰も許してくれない殺してきたたくさんの人に恨まれ
味方してくれる人なんていない。だからせめて2人だけはお互いを罵り合ったらダメだ。いや私たちに説教するんじゃないわよ。クソガキがどっか行け、どっか行け。悔しいよ、悔しいよ。なんとかしてよ、おじいちゃん。死にたくないよ。 Dia masih berapa sama kakaknya juga. そうだ、俺の妹の名前は梅だった。ダキじゃねえ、ひどい名前だ。 Oke, masa lalu. Story backgroundnya Gyutaro sama Ume. 梅もひどかったな。お前の名前は死んだ母親の病名から付けられたんだからな。羅生門菓子。格の最下層で生まれた俺たち、子供なんて生きているだけで飯代がかかるので、mereka dijual kah? 生まれてくる前に何度も殺されそうになり、生まれてからも邪魔でしかなく何度も殺されそうになり、それでも俺は生き延びた。枯れ枝のような弱い体だったが必死で生きていた。虫けら、ボンクラ、ノロマのふぬけ、役立たず。この世にある罵詈雑言は全て俺のために作られたようだった。美貌が全ての価値基準である遊郭ではことさら意味嫌われた。腹が減ったらネズミや虫を食っていた。遊び道具は客が忘れて帰った鎌だった。俺の中で何かが変わり始めたのは梅が生まれてからだ。Oh, dia cantik gitu. お前は俺の自慢だったな。年はもいかない頃から大人がたじろぐほど綺麗な顔をしていた。俺は自分が喧嘩に強いと気づいて取り立ての仕事を始めた。Penagih hutang. 誰もが俺を気味悪がって恐れた。気分が良かった。自分の醜さが誇らしくなり、これから俺たちの人生はいい方へ加速して回っていくような気がした。梅が13になるまでは。 Kenapa? 客の侍の目玉をかんざしてついて失明させたので、その報復として梅は縛り上げられ、生きたまま焼かれた。Alamak. 俺はいなかった。仕事から戻ったらお前は丸焦げになっていた。 Anjir, dibakar, cuk. Masih hidup. やめろやめろやめろ。俺から取り立てるな。何も与えなかったくせに取り立てやがるのか。許さねえ、許さねえ。元に戻せ俺の妹。手だけで神も仏もみんな殺してやる。 Alamak. Wow. こいつで間違いないか。はい、そうでございます。感謝いたします。厄介払いができてよかった。取り立て先で大怪我させたり、最近ではもう歯止めが効かなくて。梅のことは残念でしたけど、可愛い子を見つけたらまた紹介しますので、お金の方を。まあ待て、とどめを刺してからだ。 Makan tuh. Aku nggak tahu mau bela siapa, cowok, sialan. Tapi kalau udah begini, mau tidak mau kayak kita mau ngebelain si Gyutaro, cowok, anjir. Soalnya dia yang kayak udah kesiksa kan, udah dapat ini adiknya malah dibakar hidup-hidup, sialan. Aduh. No. 誰も助けちゃくれない。いつものことだ。いつだって助けてくれる人間はいなかった。
雪が降り始めた。どんな時だって全てが俺たちに対して容赦をしなかった。どうしてだ。家福はあざなえる縄のことしたろ。いいことも悪いことも変わる変わる来いよ。どうしたどうした、かわいそうに。俺は優しいから放っておけないぜ。その娘間もなく死ぬだろう。お前らに血をやるよ。二人ともだ。あの方に選ばれれば鬼となれる。 Iblis atas peringkat 6. Peringkat berapa? 6? Doma. Namanya Doma ya? 命というのは尊いものだ。さあ、お前らは鬼となり、俺のように銃に気づき、上限へと上がってこれるかな。鬼になったことに後悔はねえ。俺は何度生まれ変わっても必ず鬼になる。幸せそうな他人を許さない。必ず奪って取り立てる九太郎になる。もし唯一心残りがあるとするならば、 Apa tuh? 梅、お前は俺と違ったんじゃないかってことだ。Dia sayang juga cuy sama adeknya. Bagaimanapun. といい店にいたなら、まっとうな花魁に、普通の親元に生まれていたなら、普通の娘に、両家に生まれていたなら、上品な娘になっていたんじゃないか。染まりやすい素直な性格のお前だ。俺が育てたためにお前はこうなっただけで、奪われる前に奪え、取り立てろと俺が教えたから。お前は侍の目玉をついたが、従順にしていれば何か違う道があったかもしれない。俺の唯一の心残りはお前だったな。Mau bagaimanapun, walaupun dirinya tetap tersiksa, dia mau tetap adeknya, tetap baik-baik, cok. やだ、ここ嫌い。どこなの？出たいよ。なんとかして。その姿。そっちが出口？お前はもう俺についてくるんじゃねえ。なんで？待ってよ。私ついてくんじゃねさっきのこと怒ったの？謝るから許してよ。お兄ちゃんのこと醜いなんて思ってないよ。悔しかったの。負けて悔しかったの。私のせいで負けたって認めたくなかったの。 Bukan karena itu harusnya. ごめんなさい。うまく立ち回れなくって。私がもっとちゃんと役に立ってたら負けなかったのに、いつも足引っ張ってごめんなさい。 Lebih ke arah Gyutaro nggak mau adanya terpengaruh sama dia, cok. Aduh, baik sih. もう兄弟でもなんでもない。俺はこっちに行くから、お前は反対の方、明るい方へ行け。おい！やだ。離れない。絶対離れないから。ずっと一緒にいるんだから。何回生まれ変わっても私はお兄ちゃんの妹になる。絶対に。私を嫌わないで。叱らない。 Oh, maksudnya andai jika terlahir kembali itu ya. Oke. Ya, walaupun hidup lagi, semoga di kehidupan lain kondisinya lebih bagus. Kondisinya aja mereka yang tidak pas, cok. Lingkungannya tidak pas. 俺たちは二人なら最強だ。寒いのも腹ペコなのも全然へっちゃら。約束する。ずっと一緒だ。絶対離れない。Nah, penggambaran neraka kah? Oh, pakai ininya Nezuko. Ya, udah. Udah.
Iya. Aku juga capek ngeliat kalian bertarung Cok 3 episode 4 episode. Siapa nih? Bala bantuan? 6ね一番下だ Iblis bulan atas yang paling lemah. 6とはいえ上限を倒したわけだ実にめでたいことだ Aduh, ini ya apa sih namanya? Hashira ular. 褒めてやってもいいいやお前から褒められても別にそうですよ。ずいぶん遅かったですね。 Iya Cok. 遅いですよ。そもそも来るのが遅いの。左手と左目を失ってどうするつもりだたかが上限の6との戦いで復帰までどれだけかかるその間の穴埋めは誰がするんだ俺は引退する Oh pensiun. さすがにもう戦えねえ Oh よ iya sih udah 親方 tangannya udah kayak gitu. かかるだろうふざけるなよ俺は許さないただでさえ若手が育たず死にすぎるから 柱は煉獄が抜けた後空席のまま Oh ada pilar お kosong. 前程度でもいないよりはマシだ死ぬまで戦え Dipaksa kerja Cok. いや若手は育ってるぜ確実 Ah si Tanjiro dan kawan-kawannya yang dia お maksud. 前の大嫌いな若手がなおいまさか Iya jangan-jangan. 生き残った Iya dia selamat kok. この戦いかまど炭治郎が Iya. そうか倒したか上限をよくやった天元炭治郎禰豆子 Terus mereka semua selamat lagi ya. Nice. Aduh aduh. 加賀谷さん。 100 100 tahun. 年もの間変わらなかった状況が今変わった Oh. あまねはい。 Alamak. わかるかこれは兆しだ Oh. 運命が大きく変わり始めるやがてはあの男の元へ届く Hmm. 鬼物人無惨お前は必ず私たちの代で倒す Iya. 我が一族唯一の汚点であるお前を Keluargaku. Mereka sekeluarga. たち湯を沸かしなさい。それから薬と手ぬぐいを。早く父上。 Oh, informasi yang sangat menarik, coy. Mereka sekeluarga, coy. Musan sama si Kagaya. Wow, wow. Hah? 現状呼ばれたということは Aha. 上限が鬼狩りにやられた Iya, betul sekali. せえなでも天元様。 Yap, untung saja. 欠けることなく帰れますね。 Yap. 派手にな Mereka semua selamat. Let's go. Masih hidup. Yang satu. Organ dalamnya ditusuk, Cok. Oke. Untung. Oke, nice. Mukanya mereka bertiga cowok lucu. Dan ya oke lah teman-teman, untuk episode terakhir dari season ketiga Kimetsu no Yaiba cukup sampai di sini. Seperti yang kita lihat tadi untuk episode kali ini, penutupannya walaupun awal-awal buat kita ini ya rada-rada penasaran ya, karena kita nggak tahu si Tanjiro hidup apa kagak gitu. Karena ada tiba-tiba serangan tiba-tiba dari badannya si Gyutaro yang kepenggal. Dan seperti yang kita lihat, alhamdulillah mereka semua selamat. Dan untung saja walaupun mereka semua keracunan, untung Nezuko bisa ngehilangin atau ngenetralin racun yang ada di badannya mereka. Dan ya seperti yang kita lihat tadi, bukan pertarungan sih, apa namanya, ada beberapa informasi yang bisa kita dapat. Seperti yang paling penting itu adalah ternyata tetuanya, atau tadi dia panggilannya Kagaya ya, satu keluarga ternyata dengan Muzan. Wow. Siapa sangka cok, mereka sekeluarga cok ternyata. Dan ya seperti yang kita lihat, mungkin untuk episode selanjutnya kita tidak tahu, soalnya tidak ada preview juga. Untuk season selanjutnya itu bakal seperti apa. Dan untuk season kali ini
Aku kasih jempol. Kenapa? Karena animasinya anjir, yang beberapa pertarungan beberapa episode terakhir ini pertarungannya sialan bagus banget sumpah. Animasinya dapet. Walaupun kalau secara lore kayaknya ada beberapa lore yang kayak kita dapetin itu kayak ternyata ingatannya Muzan ini kayak takut gitu dengan mungkin bisa dibilang kayak pembasmi iblis yang pertama ya, yang pakai teknik pernapasan Hinokami Kagura. Karena pas si Tanjiro pakai teknik itu sel-sel yang ada di badannya Daki itu kayak ketakutan gitu. Wow. Dan selain itu informasi apa lagi yang bisa kita dapat dari season kali ini? Iya, ada pilar Hashira yang kosong karena si Rengoku mati. Apalagi ya, cuman itu doang sih yang kayak benar-benar lore masa lalunya gitu. Sisanya kita masih belum tahu. Dan ya, oke lah teman-teman, untuk season kali ini dan episode kali ini kita sudahin sampai di sini dulu. Jika teman-teman suka dengan reaction seperti ini, silakan teman-teman like, comment, dan subscribe. Apabila sudah, silakan teman-teman nyalakan lonceng notifikasinya agar selalu mendapatkan update terbaru dari saya. Terima kasih telah menonton. See you next time di season berikutnya dan sampai jumpa. Bye bye.